علامنا وبه شيخنا. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. رب اغفر لي ولوالدي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه المجاهدين الطاهرين، أما بعد. قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. بسم الله الرحمن الرحيم. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين، آمين. باب إكرام أهل بيت رسول الله صلى الله عليه وسلم وبيان فضلهم. Bab ini membicarakan masalah kita wajib memuliakan, wajib menghormati keluarga Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Kewajiban kita terhadap bubuhan habaib, bubuhan syarifah, kita wajib memuliakan. Jangan sampai kita urang jaba, jangan sampai katulahan lawan bubuhannya ngitu. Karena bubuhan habaib itu di dalam awaknya darah Rasulillah mengalir. Jadi jangan wani-wani kita apabila ada habaib atau syarifah, jangan wani-wani, apalagi kurang adab lawan bubuhannya. Sekalipun misalnya syarifah atau habib itu kada alim urangnya, misalnya urang biasa aja, tapi habib, tapi syarifah, kita jangan wani-wani jua tu. Kalu katulahan. Karena darah Rasulullah tadi mengalir di dalam awak-awak bubuhannya itu. Babu ikrami, ini bab memuliakan ahli baiti Rasulillah, ahli bait Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, ahli baitin, ahlu baitin Nabi. Wajib kita memuliakan keluarga, anak keturunan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa bayani fadlihim, dan menerangkan tentang keutamaan mereka itu. Menerangkan tentang keutamaan para habaib lawan para syarifah. Qala Allahu Ta'ala, firman Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam surah Al-Ahzab, "Innama yuridullahu liyudhhiba ankumur rijsa ahlal baiti wa yutahhirakum tathira." Wa yutahhirakum tathira. Innama yuridullah, hanya saja berkehendak oleh Allah, liyudhhiba, supaya menghilangkan ia, ia Allah, ankum, daripada kamu Rasulullah, ar-rijsa, akan segala kotoran atau kekotoran-kekotoran iman. Ahlal baiti pulang, akan ahli bait Rasulillah, keluarga Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Wa yutahhirakum tathira, dan menyucikan ia, ia Allah, membersihkan ia, ia Allah, kum, akan kamu, tathiran, akan sebagai suci, akan sebagai bersih. Itu bubuhan habaib syarifah, keutamaan bubuhannya itu ketika 40 hari sebelum bubuhannya itu meninggal, maka Rasulullah sendiri nang turun, Rasulullah sendiri nang manubatakan bubuhan habaib syarifah. Misalnya ada, misalnya habaib syarifah nang melenceng, misalnya, misalnya aja lah, misalnya ada, misalnya yang tasalah, misalnya nih. Lalu Rasulullah sebelum 40 hari kematian urang bubuhannya itu, Rasulullah nang manubatakan. Jadi buhannya itu meninggal dalam keadaan suci bubuhannya, karena Rasulullah nang menyuciakan. Itu jaminan bubuhannya. Bubuhan kita siapa nang menjamin, siapa nang manubatakan? Kada kita memohon Allah mudahan akhir umur dalam keadaan taubat itu. Ada bubuhannya itu dijamin sudah. Rasulullah sendiri nang turun tangan, bahasa kita, menolongi, membantui duriat keturunan sidin. Ada kita kada keturunan Rasulullah, ya Allah. Cuma cinta lawan Rasulullah, cinta lawan ahli bait Rasulullah. Mudah-mudahan dengan berkat cinta itu kita dikumpulkan lawan Rasulullah, lawan ahli bait Rasulullah dalam surga bersama-sama dengan mereka itu. Itu aja buhan kita ngini. Sudah keluarga Rasulullah lain sudah, ya Allah, lain. Cuma kalau pada makam doa, makam doa kan nang ngaran siapa, anu, kriteria atau ta'rif dari keluarga Rasulullah ada di antara di kitab itu disebutkan kullu apa jar, anu, kullu mu'minin taqiyyin, ujar, ya lah. Di kitab-kitab ada disebutkan nang ngaran keluarga Rasulullah itu pada majazi itulah, pada makam-makam doa. Pada makam doa nang ngaran keluarga Rasulullah kullu mu'minin taqiyyin, tiap-tiap orang nang baiman sudah, imbah itu bertakwa kepada Allah, ya, termasuk keluarga Nabi, cuma pada majazinya aja. Nang pada hakikatnya kita lain, lain keluarga Nabi pada hakikatnya. Majazi makam doa lah, pada makam-makam doa. Artinya ketika orang mendoakan lawan Rasulullah, mendoakan keluarga Rasulullah, kana, takana sawab jua bubuhan nang mukmin taqiyyin tadi. Makamnya makam doa. Alun Nabi jua termasuk keluarga Nabi jua. Cuma makamnya makam doa. Kada bahakikatnya kada. Wa qala ta'ala, dan firman Allah Subhanahu wa ta'ala dalam surah Al-Hajj, "Wa may yu'azzim sya'airallahi fa innaha min taqwal qulub." Wa may yu'azzim sya'airallah, dan barang siapa yu'azzim, mengagungkan, membesarkan sya'airallah, akan syariat-syariat Allah atau aturan-aturan agama Allah. Sya'airallah bisa jua aturan-aturan agama Allah. Fa innaha, maka bahwasanya orang-orang nang membesarkan aturan-aturan agama Allah nang sudah diturunkan oleh Allah, aturan-aturan itu nah, itu min taqwal qulub, termasuk daripada tanda orang-orang nang takwa di dalam hatinya. Termasuk daripada tanda orang-orang nang ada takwa di dalam hatinya. Orang nang mengagungkan, membesarkan syariat Allah, termasuk orang nang ada takwa di hatinya. Termasuk daripada orang nang ada ciri takwa, nang ada takwanya apa? Yaitu orang-orang, termasuk orang nang membesarkan syariat Allah nih. Termasuk daripada orang nang mengagungkan, membesarkan, menghidupkan syariat Allah adalah mengerjakan sumbahyang bajamaah di langgar atau di masjid lima kali dalam sarinan semalaman, bakumpul, bakarubutan sesama orang-orang, sesama sapadangsanakan, sesama orang-orang mukmin, orang Islam, lima kali dalam sehari semalaman bakumpulan nih. Artinya umpat sumbahyang bajamaah di masjid atau di langgar, itu termasuk orang nang mengagungkan syariat Allah. Artinya di hatinya ada takwa tuh. Ada di hatinya sifat takwa. Kenapa? Karena mau membesarkan, meagungkan syariat Allah. Itu di antaranya aja nang sembahyang lima waktu bajamaah. Itu meagungkan syariat Allah kan. Karena menandakan bila ada bajamaah itu di antaranya menandakan di Galambang situ Islam hidup, syariat Allah hidup, syariat Allah makmur di Galambang situ. Buktinya di masjid ada urangnya, di langgar ada urangnya. Coba lamun di langgar kosong, juhurnya kadada urangnya, asarnya kadada urangnya, magribnya urangnya badua aja, imam lawan muadzin tu aja badua. Itu menandakan di Galambang situ hampir la yamutu fiha wa la yahya. Islam di Galambang situ dipadahakan hidup, tia kada tadangar napasnya, dipadahakan mati, tia, iya banar urang, tia ada apa, dipadahakan mati nih, tia ada aja gitu nah, kalau ada aja kalau anunya kubut-kubut, paruput-paruput, mic-nya ada aja. Tapi dipadahakan hidup, tia banar urang mati, tia kada tadangar urang sembahyangan situ. Itu menandakan takwa di hati belum barikit bujur-bujur lagi. Takwa itu tandanya lah, tanda orang membesarkan syariat Allah. Dan banyak lagi tanda-tanda kita membesarkan syariat Allah, di antaranya mengerjakan nang sunnah-sunnah, baakikah, udhiyah, bekorban, itu membesarkan syariat Allah jua. Banyak tuh contohnya. Itu membesarkan Rasulullah, termasuk itu membesarkan, mengagungkan syariat Allah jua ngitu. Mengenang tuan guru nang pernah maajari kita, meninggal sidin, bahaul kalo ngarannya, itu termasuk mengagungkan syariat Allah jua. Termasuk mengagungkan syariat Allah. Lamun ada orang nang mengagungkan syariat Allah itu, ia di hatinya ada tuh, ada di hatinya sudah ketakwaan lawan Allah. Karena takwa itu modal kita kalau handak masuk surga, takwa modalnya. Takwa modalnya tuh, nang kadada takwa, kada kawa sudah. Kada kawa masuk surga, kadada takwanya. Tiap-tiap orang nang baiman, kemudian takwa, termasuk keluarga Rasul tadi. Jadi tanda ada takwa di dalam hatinya, orang itu katuju membesarkan, mengagungkan syariat agama Allah. Itu Qurannya lah. Kemudian hadis nang pertama, an Yazida ibni Hayyana. Diriwayatkan waruwiya an Yazid bin Hayyan. Yazid bin Hayyan. Qala, berkata ia, ini termasuk tabi'in. Tabi'in orangnya nih. Jadi Yazid bin Hayyan ini bersama-sama bajalan lawan Husain bin Sabrah dan Umar bin Muslim. Batiga kawan. Tujuan sama, handak bailang ke rumah Zaid bin Arqam. Ketika itu sahabat masih ada, cuma kawa diitungi orangnya masih sahabat, termasuk Zaid bin Arqam, termasuk sahabat. Di zaman sidin nih, tabi'in, Yazid bin Hayyan ini, itu langka sudah sahabat. Kada banyak lagi. Jadi sama tujuan bajalan ke rumah Zaid bin Arqam. Handak mengambil berkat sahabat, handak mendengar langsung cerita sahabat tentang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kan sahabat tu berataan wali berataannya lo. Wali berataan, kenapa? Melihat lawan Rasul, sumbahyang di balakang Rasulullah. Baitu pulang makan bersama-sama Rasulullah. Nang nyata sumbahyang di hadapan, di balakang Rasulullah itu. Makanya buhan sahabat tu barataan, wali barataan. Itu kisahnya tuh. Qala, berkata ia, intalaqtu ana. Tu ya ana sudah, taukid lah. Taukid lafzi lah. Pergi aku, berangkat aku, aku pulang. Nya kuat banar tuh. Dan Husain, bersama-sama dengan Husain bin Sabrah. Jar sidin, aku berangkat lawan Husain bin Sabrah. Siapa lagi kawan? Bersama-sama lagi lawan Amar ibnu Muslim, Amar bin Muslim, Amar. Ya lah. Ada, karena ada huruf waw, ya lah. Jakanya Umar kada ada waw, itu Amar. Amar bin Muslim, ketiganya tabi'in. Ila Zaidin ni Arqami, Arqama. Tulak ke rumah handak menemui Zaid bin Arqam, Arqama. Alamiyah ma wazan fi'il tu Arqam, ya lah. Termasuk sahabat nih. Radhiyallahu an, mudah-mudahan Allah meridai kepada sidin Zaid bin Arqam. Sudah sampai ke rumah Zaid bin Arqam, dipersilakan oleh Zaid bin Arqam dudukan. Falamma jalasna ilaihi, maka manakala kami dudukan, ilaihi, kepadanya, nya kami dudukan mengelilingi Zaid bin Arqam, mengambil berkat sahabat Rasulillah. Qala lahu Husainun, berkatalah baginya oleh Husain. Husain bin Sabrah bapandir, mulai membuka pandiran lawan Zaid bin Arqam. Ujar Husain, laqad laqita ya Zaidu khairan katsiran. Sungguh engkau telah menemui, sungguh engkau telah badapat, sungguh engkau telah bertemu ya Zaidu, wahai Zaid, Zaid bin Arqam, khairan katsiran. Khairan katsiran itu bisa kita maknai kebaikan yang sangat besar, kebaikan yang sangat banyak, atau keuntungan yang sangat banyak, bisa jua. Artinya bahasa kita, bauntung banar pian sampat tadapat lawan Rasulillah. Jadi kisahnya nih, ada urang zaman nang ini kada sampat baguru lawan Guru Sekumpul misalnya, lalu datang batemu lawan urang nang rancak di higa guru waktu sidin pengajian, lalu batakun ai, untung banar pian sampat baguru, bahkan duduk di higa guru lagi waktu pengajian. Nah, itu kisahnya tuh. Sedangkan kami hanya mendengar, mendengar, mendengar sidin, kehebatan sidin aja. Kada pernah belajar lawan sidin tuh kisahnya nih, zaman tabi'in. Kada sampat bertemu lawan Rasulillah. Ra'aita Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, engkau melihat dengan mata kepala akan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, langsung melihat kayapa parupaan Rasul, kayapa tinggi badan Rasul, kayapa Rasul ketika baucap, kayapa Rasul ketika menyampaikan hadis, engkau melihat. Inggan di mimpi ja gin melihat kalo sudah termasuk urang bauntung banar sudah, apalagi melihat awak Rasulullah, semajlis lawan Rasulullah pulang, sumbahyang di balakang Rasulullah, mendengar suara Rasulullah, melihat gerak-gerik Rasulullah. Untung banar buhannya lah. Jadi jar bubuhan anu ni, untung banar pian melihat lawan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa sami'ta haditsahu, dan engkau telah mendengar akan hadis-hadisnya. Pian mendengar Rasulullah mengucapkan kata-kata mutiara nang keluar dari muntung Rasulullah nang mulia, yaitu hadis. Sedangkan kami hanya mendengar dari mulut-mulut sahabat, penyambung lidah dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa ghazauta ma'ahu, dan engkau berperang bersama-sama Rasulullah, berperang membela agama Islam lawan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Untung banar lah. وصليت خلفه, dan engkau sembahyang di balakang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mendengar suara Rasulullah nang luar biasa merdunya, melihat tingkah laku Rasulullah sembahyang nang bagus banar sembahyang sidin. Ada kita dengar dari guru, ya, melihat dari guru cara sembahyang, kemudian guru dari guru, guru dari sampai ka Imam Syafi'i dan seterusnya. Jadi banyak banar kita anunya, halatannya nih lawan Rasulullah. Ada buhan sahabat, sahabat ini nang bujur, nang dasar bujur-bujur, nang apa nih, صلوا كما رأيتموني أصلي. Jar Nabi ada kalo, sembahyang oleh kamu sebagaimana sembahyangnya aku. Kawa sahabat karena melihat kayapa Rasulullah sembahyang. Ada kita hanya melalui ujar guru, ujar guru, ujar guru pulang. Cuma insya Allah asal kita apa nih, asal kita mematuhi nang di dalam kitab, tuntunan dalam kitab-kitabnya nih ada, tetap aja kalau di dalam kitab ada. Nah, insya Allah kaitu pang sembahyang Rasulullah. Biar kita kada melihat kayapa sembahyang Rasulullah, cuma kitabnya ada. Kitabnya ada, insya Allah kaitu sembahyang Rasulullah. Nang penting kita di hati pulang, ketika kita manggawi samunyaan-samunyaan syariat Rasulullah ini, kita ingat ini bakas gawian Rasulullah. Ketika sembahyang, kita ingat Rasulullah sembahyang duduknya kayapa, duduk iftirasnya kayapa. Di kitab kaini menjelaskan kaini. Di kitab penjelasan kaini, ruku Rasulullah kaini ujar kitab. Jadi di hati kita ketika kita sembahyang, kita ingat kaini pang sembahyangnya Rasulullah menurut kitab. Jadi encungkung kalau Rasulullah ketika sembahyang. Ketika kita melaksanakan ibadah apapun, kita ingat ini gawian Nabi, maka Nabi encungkung dalam hati kita ta. Ujar Nabi, kayapa aja gawian ikam, ngapa aja nang ikam gawi, ibadah apa aja nang ikam gawi, jangan ditinggal aku, ujar Nabi tu kalo. Jangan ditinggal Rasulullah. Sembahyang jangan ditinggal. Asal, apa, asal muasal Rasulullah kalo asalnya. Pokoknya apa aja jangan ditinggal Nabi. Karena dengan sebab sidin, dengan berkat sidin, kita kawa ada ibadah nang wayah ini ta, anu, sembahyang, ada sembahyang dengan berkat sidin kalo. Makanya jangan, kada kawa tatinggal Nabi itu, kada kawa. لقد لقيت يا زيد خيرا كثيرا. Nah, ya pulang pada sudah tadi, pian wahai Zaid bauntung banar tadapat lawan Nabi. Imbah itu pulang, pian wahai Zaid bauntung banar tadapat lawan Rasulullah. Dua kali sidin nah. Dua kali mengucapakan, لقد لقيت, sungguh engkau bertemu wahai Zaid, خيرا كثيرا, atau mendapat bisa jua pang maknanya tuh, لقد لقيت, sungguh engkau mendapat anugerah atau mendapatkan karunia dari Allah, يا زيد, wahai Zaid, خيرا كثيرا, akan keuntungan, akan kebaikan yang sangat banyak. Jadi ujar bubuhan nang datang itu, Husain dan nang lainnya itu, kami handak mandangar sahadis barang. Kami handak mandangar langsung dari pian nang langsung mandangar dari Nabi hadisnya. حدثنا يا زيد. Hadisakan oleh kamu akan kami. حدثنا. Hadiskan oleh kamu, hadisakan, bacaakan pang hadis sebuah barang nang pian langsung mendengar dari Nabi, maambil berkat nih ngarannya. حدثنا, hadisakan akan kami, يا زيد, wahai Zaid, ما سمعت, apa-apa yang pernah engkau dengar dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hadis ngapakah, hadis ngapakah? Yang penting pian dangar dari Nabi sallallahu alaihi wasallam asalnya. Hadisakan, bacaakan hadisnya. قال, maka berkata Zaid bin Arqam, يا ابن أخي، والله لقد كبرت سني. Ujar Zaid bin Arqam, wahai saudara-saudara, wahai anak saudara-saudaraku, jar sidin nih, aku ini sudah tuha, jar sidin. Jadi nang mana nang aku ingat aku sampaiakan lawan bubuhan ikam. Lamun aku kada ingat, aku kada atau ragu-ragu membacakannya, kada aku bacakan kalau pina tasalah, jar sidin. Jadi nang mana aku ingat aja, ujar siapa? Zaid bin Arqam. Yabna akhi, wahai anak-anak saudaraku, wallahi demi Allah, laqad kabirat sinni, sungguh telah tua usiaku. Sungguh telah tua usiaku, karena langka zaman itu sahabat, sahabat itu orang itu apa, orang-orangnya lagi ada sahabat. Tertinggal hanya beberapa ikung lagi sahabat. Cucuk aja sidin tuha. Jar sidin, aku sudah tuha, jar sidin. Sehubungan tuha, maka pikiran gin banyak yang hafalan aja nang kada ingat. Tuha sudah, jar sidin. Wa qaduma ahdi, wa qaduma ahdi, dan lama ditinggalkan, bahasa kita tuh. Atau datang atau lama ditinggalakan ahdi oleh masa aku, zaman aku. Zaman aku bakumpul lawan Rasulullah lawas banar sudah. Lawas ditinggalakan, lama ditinggalakan masa aku sudah bakumpul lawan Rasulillah. Lawas sudah nih. Wa nasitu, dan aku lupa, aku kada ingat, ba'da, akan sebagian, alladzi kuntu a'i, yang dahulu, alladzi kuntu, yang adalah aku dahulunya, yang adalah aku baharinya, a'i, aku pelihara, aku jaga banar, sekira jangan hilang ingatan nih hadis tentang Rasulullah, hadis pernah diucapkan oleh Rasulullah bahari, aku jaga banar sudah, cuma lantaran umurku sudah tuha, usiaku sudah lanjut, banyak nang kada ingat, jar sidin. Jadi nang aku sampaikan nang mana nang aku ingat aja, jar sidin. Wa nasitu, dan aku lupa, ba'da, akan sebagian, alladzi kuntu, yang dahulunya aku, kuntu, yang baharinya aku, yang dahulunya aku, a'i, aku menjaga bujur-bujur, aku memelihara bujur-bujur, min Rasulillah, dari Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Maka ujar sidin, hadis-hadis nang aku ingat, aku bacaakan, kemudian terimalah, jar sidin. Fama haddastukum faqbalu. Maka hadis-hadis nang aku hadisakan akan kamu, hadis-hadis nang aku hadisakan lawan ikam batiga nih, faqbalu, maka terima oleh kamu, aku ijazahakan, jar sidin. Nang aku ingat, nang aku ragu-ragu, aku kada wani, jar sidin, bacaakan. Wa ma la fala tukallifunihi. Wa ma la, dan hadis-hadis nang tiada aku ingat, dan hadis-hadis nang aku kada ingat lagi, jar sidin, fala tukallifunihi, maka jangan engkau paksakan akan daku. Jangan ikam paksaakan aku mambacaakan, aku kada wani, jar sidin, kalau tasalah. Kalau tasalah, aku madahakan ini jar Nabi, sakalinya lain jar Nabi. Ya kalau tasalah, jar sidin. Jadi nang nyata-nyata aja aku mendengar dari Rasulullah, itu nang aku baca, kemudian terima oleh kamu, jar Rasul, jar Zaid bin Arqam. Sedangkan hadis-hadis nang aku kada ingat, kada aku bacaakan, kemudian ikam jangan memaksa aku membacakan pulang. Tsumma qala, kemudian berkata ia. Siapa nang berkata? Zaid bin Arqam. Qama Rasulullah, pada suatu ketika berdiri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pada suatu ketika berdiri oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yauman, pada suatu hari, fina, pada kami, artinya di tengah-tengah kami Rasulullah berdiri, khatiban, hal keadaannya bacaramah atau bakhutbah atau bapidato, bacaramah, pidato lain lah, ceramah atau khutbah. Bima'in, di satu tempat, yud'a, nang dinamakan orang tempat itu, di satu tempat yang dinamakan orang Khumman. Orang menyebut namanya itu, nama tempat Rasulullah berkhutbah itu Khumman, Khumman. Khumman ngaran tempat, Khumman. Andaknya baina Makkah wal Madinati, di antara Makkah lawan Madinah andaknya. Fahamidallaha, maka sebagaimana biasa Rasulullah sebelum sidin ceramah, musti sidin memuji lawan Allah, alhamdulillah. Lamun bekhutbah wajib itu lah. Lamun ceramah aja musti dibuat jua alhamdulillahnya kita. Fahamidallaha, maka memuji ia Rasulullah akan alhamdulillah atau hamdan katsiran kama amar. Alhamdulillah. Wa asna alaih, dan memuji Rasulullah alaihi atasnya, atas sidin jua. Wassalatu wassalam, dan satu asna ngarannya. Rasulullah memuji sidin jua karena berhak jua untuk dipuji. Kemudian anyar wa wa'adha, memberikan nasihat ia. Sebagaimana kebiasaan Nabi musti memberi nasihat, memberikan nasihat lawan para sahabat. Nyaman banar ya bahari. Ada masalah, Rasulullah membacakan masalahnya. Kemudian kita tasalah, Rasulullah menasihati. Sama lawan papadah guru jua lah, papadah nasihat guru ulun kita jua. Ujar guru ada kali antara wasiat sidin, cari kawan nang bisa menasihati, jar sidin, ya Allah. Cari kawan nang bisa menasihati lawan kita apabila kita bisa tasalah. Nang bisa menasihati, nang mampu sanggup menasihati kita. Karena kita rancak tasalah pang. Lamun kita kada ada nang menasihati, rasa bujur aja terus. Kada nang menasihati. Jadi cari kawan nang bisa menasihati lawan kita, sangkira jangan kita tasalah. Sangkira jangan tasalah nih. Wa wa'adha, dan Nabi memberikan nasihat. Wa dzakara, dan Nabi memberikan peringatan. Nabi memberikan peringatan lawan sahabat-sahabat sidin. Tsumma qala, kemudian Nabi bersabda, amma ba'du. Adapun sesudahnya atau wa ba'du bisa jua. Ala ayyuhan nasu, ala litambih, perhatikanlah. Ayyuhan nas, wahai sekalian manusia. Fa innama ana basyarun, maka sesungguhnya, fa innama, maka hanya sanya. Maka hanya sanya, jar Nabi, ana, aku ini, basyarun, seorang manusia, yusyiku ayya'tiya rasulu rabbi. Yusyiku maknanya hampir-hampir, hampir-hampir bahwa datang kepada aku oleh utusan Tuhan aku, yaitu malaikat Azrail, ya Allah. Karena ketika itu, ketika Nabi berkhutbah itu, Nabi sudah 60-an lebih. Aku, jar Rasulullah, seorang manusia nang hampir-hampir sudah kedatangan utusan Tuhan, itu Azrail. Fa ujiba, maka dijawab orang atau diperkenankan, lamun inya datang utusan Tuhanku, jar Rasulullah, kada kawa ditolak-tolak, musti diperkenankan kalo, musti diterima. Wa ana tarikun, walhal aku, ujar Rasulullah, tarikun, meninggalkan atau meninggali, fikum, pada kamu, tsaqalaini, dua nang barat. Dua nang barat, dua nang sangat barat. Awwaluhuma, salah satu di antara kaduanya, kitabullah, yaitu kitab Allah, Al-Quran. Di dalam Al-Quran tu, fihi, padanya, pada Al-Quran, al-huda wan nur. Itu terdapat petunjuk dan cahaya, wan nur, cahaya penerangan. Ketika kita dalam kegelapan, kekadapan, maka Al-Quran nang memecahkan masalah nang kita hadapi. Dalam Quran. Fakhudhu bikitabillah, maka ambil oleh kamu, bikitabillah, dengan hukum-hukum nang ada di dalam Al-Quran. Pakai hukum-hukum nang ada di dalam Al-Quran. Khudhu, jar Nabi ni, ambil oleh kamu dengan hukum-hukum, bikitabillah, dengan hukum-hukum nang ada di dalam Al-Quran. Jangan mamakai hukum-hukum nang di luar Al-Quran. Kecuali di Quran kadada, maka diambil di hadis. Lamun di hadis kadada, maka ambil ijma ulama. Lamun ijma ulama kadada jua, maka diambil kias. Itu cara menentukan rujukan hukum kita Ahlus Sunnah wal Jamaah. Wastamsiku bihi, dan berpeganglah oleh kamu dengan dia, dengan kitab Allah. Artinya, ingkuti pisit-pisit nang ngaran kitab Allah itu. Fahassa ala kitabillah, maka menganjurkan ia, ia Nabi, ala kitabillah, atas memegang, maingkuti lawan kitab Allah Al-Quran. Wa raghaba fihi, dan menggemarkan ia padanya, jangan ditinggal, jar Nabi, nang ngaran peninggalanku nang berat nih itu Al-Quran. Tsumma qala, kemudian Nabi bersabda, ingkuti bujur-bujur Al-Quran, jar Nabi. Imbah itu ujar Nabi pula, wa ahlu baiti, dan ahli kaluargaku, ahli duriat katurunan Rasulillah. Ingkuti jua bujur-bujur, ya Allah. Ya, ada Habib Irhota ingkuti, itulah. Artinya, kita hormati, maksud ingkuti itu kita hormati Al-Quran, kita hormati keluarga Rasulillah. Udzakkirukumullah. Udzakkirukumullah. Aku telah memperingatkan akan kamu akan Allah. Aku telah memperingatkan akan kamu akan Allah. Sudah aku peringatkan, jar Rasulullah, nang ngaran kaluargaku itu di khudhu tadi, lawan di istamsiku. Fi ahli baiti, pada ahli kaluargaku, ahli bait Rasulillah, ahlu baitin Nabi. Udzakkirukumullahu fi ahli baiti. Dua kali kalau Nabi mengucapkan, aku telah memperingatkan kepada kamu akan Allah fi ahli baiti, pada duriat keturunanku atau ahli keluargaku. Faqala lahu Husainun, maka Husain betakun lawan Zaid bin Arqam, ngapa nang pian maksud nang ujar Rasulullah ahlu baiti tadi? Ahli keluarga Nabi itu siapa? Wa man ahlu baitihi ya Zaidu? Dan siapakah ahli baitnya Rasulillah, wahai Zaid? Siapa-siapa garang ahlu bait nang wajib kita hormati, nang wajib kita muliakan, nang wajib kita hormati tadi? Alaisa nisa'uhu min ahli baitihi? Ujar bubuhan Husain, bukankah istri-istri Nabi itu adalah ahli bait Nabi, ahli keluarga Nabi? Bukankah istri-istri Nabi itu min ahli baitihi, tamasuk daripada ahli bait Rasulillah? Lalu ujar Zaid bin Arqam, qala, berkata ia Zaid bin Arqam, nisa'uhu, ya bujur, ahli bait Nabi itu adalah istri-istrinya. Istri-istri Rasulillah, ahli bait Nabi. Min ahli baitihi, istri-istri Nabi itu termasuk daripada ahli bait Nabi jua, termasuk daripada ahli bait Nabi. Cuma di hadis lain ada dijelasakan ketika Rasulullah mangiau lawan Sayyidatina Fatimah. Nabi mangiau Sayyidina Fatimah, kemudian dikiau Sayyidina Hasan, Husain dan Sayyidina Ali. Nah, jar Nabi, nang baampat ini adalah ahli baiti. Jar Nabi nih, ada di hadis ini, menurut Zaid bin Arqam, nang ngaran ahli bait tu ya bini-bini Nabi berataan, termasuk keluarga Nabi. Cuma di kesempatan nang lain, ujar Nabi, nang baampat ini adalah ahli baitku. Siapa? Siti Fatimah lawan Sayyidina Ali lawan Hasan lawan Husain. Itu di hadis lain tadi disebutakan. Walakin ahlu baitihi man hurima sadaqata ba'dahu. Walakin, dan tetapinya, ujar Zaid bin Arqam, ahlu baitihi, ahli bait Rasulullah itu adalah man hurima, orang nang ditegah, Orang nang diharamakan menerima zakat. Ba'dahu, sesudahnya sudah Rasulillah, diharamakan bubuhannya itu menerima zakat. Bani Hasyim lawan Banil Muttalib kada boleh menerima zakat nang wajib. Mun handak hadiah kada apa-apa. Itu buhan keluarga Nabi tu. Qala, wa man hum? Siapakah mereka itu? Qala, lalu berkata Zaid bin Arqam, hum alu Aliyin, mereka itu nang keluarga Nabi itu adalah alu Aliyin, keluarga dari Sayyidina Ali, wa alu Aqilin, dan keluarga dari Aqil, wa alu Ja'far, dan keluarga daripada Ja'far, wa alu Abbas, dan keluarga daripada Abbas bin Abdul Muttalib. Itu semuanya ahli baiti, jar Nabi. Kenapa nang empat macam hum Ali, keluarga Sayyidina Ali, keluarga Aqil, dan keluarga Ja'far, keluarga Abbas, itu disebut dengan ahlul baiti? Qala, berkata ia, kullu haula'i, karena tiap-tiap mereka itu, sekalian mereka itu, samunyaan mereka itu adalah hurrima sadaqatu, diharamakan menerima zakat. Kada boleh menerima zakat, artinya lamun kita menyerahkan zakat kepada bubuhannya, kada sah kena. Ini buhannya kada berhak menerima. Karena sedekah itu, zakat itu bakas memberasihi harta kalo. Pada hakikatnya nih, bakas memberasihi, dibariakan lawan bubuhan nang suci itu kada cocok kalo. Karena buhan keluarga Nabi bubuhan orang suci. Makanya kada boleh dibariakan zakat kepada mereka itu. Qala, berkata ia, na'am, jar sidin. Rawahu Muslimun, meriwayatkan akan itu hadis oleh Imam Muslim. Wa fi riwayatin, dan pada satu riwayat, ala, perhatikanlah, wa inni tarikun fikum tsaqalaini, jar Nabi. Dan sesungguhnya aku, wa inni, dan sesungguhnya aku, tarikun, meninggali, fikum, pada kamu, tsaqalaini, dua nang berat, dua sesuatu nang maha berat. Ahaduhuma, salah satu di antara keduanya adalah kitabullah, Al-Quran. Wa huwa hablullah, dan ia Al-Quran itu adalah hablullah, tali pegangan kita kepada Allah, tali nang maikat kita lawan agama Allah. Tali nang maikat kita lawan agama Allah adalah Al-Quran, hablullah, atau tali pegangan dari Allah bisa jua. Manittaba'ahu kana 'alal huda. Orang-orang nang mengikuti akan kitab Allah, orang-orang yang mengikuti akan Al-Quran, orang yang mengikuti akan kitab Allah itu kana, adalah ia, 'alal huda, di atas petunjuk atau mendapat hidayah dari Allah. Berarti orang itu dapat hidayah dari Allah. Orang nang mengamalkan, mengikuti ajaran Al-Quran adalah orang nang dapat hidayah. Wa man tarakahu, dan orang nang meninggalkan akan Al-Quran, orang nang meninggalkan akan kitab Allah, kana 'ala dhalalatin, jadilah ia atas orang-orang nang sasat. Wa kullu dhalalatin fin nar. Tiap-tiap orang nang sasat itu masuk neraka. Kenapa? Kada maamalakan, kada mengikuti ajaran-ajaran Al-Quran. Itu orang itu, jar Rasulullah, berada di dalam dhalalah, kesesatan. Wa an Ibnu Umar, dan diriwayatkan daripada Abdullah bin Umar radhiyallahu anhuma, an Abi Bakrin Siddiq, daripada Abi Bakar As-Siddiq radhiyallahu an, mauqufan, hadisnya mauquf alaihi. Annahu qala, bahwasanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bahwasanya Abu Bakar lah. Bahwasanya Abu Bakar qala, berkata ia, "Urqubu Muhammadan sallallahu alaihi wasallam." Jagalah, jagalah kehormatan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jaga, ujar Abu Bakar, kehormatan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fi ahlihi, pada masalah ahli baitnya. Artinya, jaga adab kita lawan Rasulullah, nyata sudah kita wajib menjaga adab. Lawan siapa lagi? Lawan kaluarga sidin pun kita wajib menjaga adab. Wajib kita baadab lawan kaluarga Rasulillah. Itu urqubu maknanya. Rawahul Bukhari. Ngapa makna urqubuhu? Wa makna urqubuhu adalah ra'uhu, menjaga adab Akan dia, akan keluarga Nabi, menjaga lawan adab kita. Artinya menghormati. Apalagi wahtarimuhu, dan memberikan kehormatan nang luar biasa lawan keluarga Nabi. Menghormati lawan keluarga Rasulillah. Biar orangnya kada alim misalnya, tapi habaib, tapi orangnya syarifah, kita wajib menjaga adab lawan bubuhan mereka itu. Wa akrimuhu, dan memuliakan, dan muliakan oleh kamu akan mereka itu. Dimuliaakan. Makanya lamun kita bapidato atau lamun kita bacaramah, nang kita hormati dulu habaib kalo, yang terhormat dan mulia para habaib dulu ngitu nah, habaib dahulu akan. Biar misal di kampung situ kadada jua habaibnya, tetapi kita ambil berkat habaib, kita muliakan, kita dahuluakan. Baadab lawan juriat keturunan Rasulillah. Wa akrimuhu, dan muliakan oleh kamu akan mereka itu, mereka itu keluarga Rasulillah sallallahu alaihi wasallam pun habaib syarifah. Nah, itulah. Jadi kesimpulannya kita wajib menjaga adab lawan keluarga juriat Rasulillah, karena bubuhannya itu adalah orang nang mendapat jaminan daripada tuannya, ya Allah. Sedangkan kita siapa nang menjamin? Kada nang menjaminnya kita ngini. Ada bubuhannya itu ada nang menjamin pada tuannya. Itu kemenangan bubuhannya lawan kita nih. Makanya lantaran itu jangan ditinggalakan hormat kita lawan habaib, jangan ditinggalakan cinta kita lawan habaib. Siapa nang mencintai keluarga Rasulillah, pada tuannya Rasulillah insya Allah cinta jua lawan kita. Karena ujar Rasulullah, sia aku diberi Allah Ta'ala anugerah mencintai lawan Siti Khadijah, termasuk keluarga Nabi lah, kerabat ahli bait Nabi. Lalu ujar Rasulullah, siapa nang cinta lawan Siti Khadijah, aku pun cinta lawan inya. Jadi cinta kita lawan keluarga Nabi, insya Allah kada batapuk sabalah tangan pada tuannya nang mambalasakan cinta. Lawan, karena cinta lawan Habib, lawan Syarifah misalnya katuju, atau sayang lawan buhan habaib, menghormati, maka Rasulullah pun akan sayang lawan kita. Nah, itu kesimpulannya lah. Jadi wajib kita menghormati, jangan wani lawan bubuhan habaib. Wallahu subhanahu wa ta'ala alam. Babu tauqiril ulama wal kubari wa ahlil fadli wa taqdimihim ala ghairihim wa raf'i majalisihim wa idhari martabatihim. Ini wajib kita pulang memuliakan para ulama, orang-orang nang kita anggap sidin itu bisi ilmu dari Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Para ulama, al ulama warasatul anbiya. Ulama itu adalah pewaris nabi-nabi, dan ulama itu adalah nabi-nabi sederajat lawan nabi-nabi Bani Israel. Itu kalo, makanya ulama wajib jua kita agungakan. Dengan situ mudah-mudahan kita mendapatkan manfaat dari ilmu nang kita pelajari ini. Dan mudah-mudahan selalu Allah selalu membimbing, Allah selalu menuntun kehidupan kita sehingga kita kada tasalah, sehingga kita kada takakiwa, kada setuju aja menurut berjalan di siratal mustaqim. Itu kalo, jangan tasalah. Kenapa? Karena Allah selalu membimbing lawan membimbing kita gitu nah. Kemudian Kamis nang akan datang insya Allah fikih naik pulang. Dengan situ mudah-mudahan Allah mengampuni dan kesalahan dan dosa kita, dan mudah-mudahan hajat kita barataan dikabulakan oleh Allah dengan segera. Amin ya rabbal alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin sayyidina maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma rzuqna fahman nabiyyin wa hifdzal mursalin wa ilhamal malaikatil muqarrabin wa husnal khatimah bi rahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.